Amigos, el día de hoy pues tenemos tarea. No lo menciones. Tenemos tarea y la tarea es por fin una tarea bastante interesante. Una tarea que es genial. Sí, de esas tareas que te divierten y están chidas. Y le vamos a hacer los sonidos, los efectos de sonido a las películas. A una película. Y en este momento vamos a grabarlo para ustedes, para que vean cómo se recrean las películas en algún momento con los efectos de sonido, como Star Wars y otras películas geniales, con algo llamado efecto Foley. Foley. El Foley se hace porque en una película es muy complicado grabar todo lo que sucede como audio. Sí, no manchen, o sea, no crean que los disparos de Star Wars son reales, ¿eh? No, es así, no, pero una película de terror, una película cualquiera, efectos como los pasos o efectos como abrir o cerrar una puerta, muchas veces la cámara y el boom no captan todo eso, entonces se tienen que hacer en postproducción. A ver, déjame buscar en Google a ver qué dice de eso. Dice, llamado indistintamente sonido Foley o efecto de sala, consiste en la recreación de sonidos en el cine. Este doblaje del sonido puede ser por diferentes motivos, o bien que no se haya recogido bien el sonido o el rodaje, o bien por motivos estéticos, dramáticos o narrativos. Y esa es nuestra tarea. Y en esta ocasión vamos a recrear esta escena. Es de Up, una aventura de altura. Vean. Y es la del principio, ¿no? Sí. Ok, vas a escuchar el sonido porque lo tienes que repetir, ¿listo? Va. Ese es el gruñido. Necesito. Estás quejándote porque te acabas de despertar. Ok, ¿listo? Sí. Grábalo. Al final exhala. Así le hace Ok. ¿Listo? Oigan, tengo que admitir que las personas que trabajan en doblaje se la rifan. Yo no podría hacer este trabajo porque estoy batalle y batalle y batalle con la pura voz. A mí sí me sale. Cállate, Javier. A ver, ¿cómo es ese? Escúchalo, ¿ok? Ok. No. Aviéntalo para arriba. Pon dura la parte de arriba del abdomen. No tanto. A ver. A ver, intentémoslo, ¿listo? Ok. Dale. A veces te salió más carraspeado, ¿no? Ok. Muy bien, Javier. Tú vas a hacer el primer sonido, que es la alarma. A ver, ¿cómo suena? Así, mira, espera. Ya. Lo puedo hacer como un chifrido, ¿no? Si quieres, Así estaría tipo. bien. Pues sí, ¿no? Y dura 4 segundos, ¿ok? 4 segundos. Muy ¿Listo? bien. Listo. Ok. Muy bien, vamos a hacer la parte de cuando suena la alarma. Cuando apaga. Cuando apaga. ¿Listo? Listo. Cuéntale. 1, 2, 3. Ahora con estas plumas vamos a hacer como apaga la alarma. Ok, ahora vas a hacer el sonido donde levanta los lentes. Lo que más se parece es ese marcador y esa pluma, así que dale. ¿Listo? Ya. En estos momentos vamos a hacer el sonido en el que el señor Benedictson... Oh, no me acuerdo cómo se llama. En estos momentos vamos a hacer el sonido cuando se colocan los lentes. Que al parecer suena como algo así. O sea, así muy, muy leve. Así. En estos momentos voy a hacer la parte en la que se frota la cara, ¿va? Dale. Ok. Bueno, en estos momentos tengo que hacer la parte en la que se coloca las pantuflas. ¿Listo? Sí. Vas. Ok, y ahora vamos a hacer el ruido cuando se levanta de la cama, que es el ruido de un colchón. Para eso vamos a usar uno de estos sillones. ¿Listo, Exi? ¿Qué vas a hacer? Voy a romper este apio. Para simular el hueso de la espalda. Sí. A ver, dale. Se supone que en esta parte voy a hacer cuando camina, con estas plumas pegándole aquí al cuaderno de esta manera. Ok, va. Entonces vamos a hacerlo. Ok.
Ok, ahora vamos a hacer el efecto cuando camina. Es muy gracioso porque tiene que caminar con pantuflas. Y vamos a hacerlo, ¿ok? Ok, una vez que hemos terminado los audios y que ya editamos el video, más o menos así queda. La neta, es muy divertido, son de las pocas tareas que nos han encargado durante la escuela que está bien chida. Oye, lo mejor de todo es que se pueden hacer con diferentes objetos de la casa, con cosas que ni siquiera sabías que podían hacer ese sonido. Exacto, y neta, pues todas las películas o la gran mayoría trabajan de esta manera, o sea, neta, no solo las animadas, o sea, también las películas live action. Entonces, no sé, a mí me emociona mucho hacer todo este tipo de cosas. Es un detrás de escenas. Ajá, y pues neta, gracias por haber visto el video. Si Espero les haya gustado. Pues ya saben, comentar, dar like y todo. Nos vemos en el siguiente video. Hasta la próxima, amigos. Chido.